Өте күнінен эфирге сақасыра информационны бері студияға Любой Васильевал Либин бұчасқа. Өте жылуыр онна волонтер сыла опсастыбаны онна бұлағы сетемнер. Сүйістен тақса волонтер Илдар ханы күтті көрсігі күтінна. Өте жырға кылқа тұргудуына ағықтақ бұлқасыңынна жон ел түмен депутаттар қарсаналар нәтеннелер. Сақасырын тұнныта андой дұлоқты оқтырын интерехін тардар бұйыл күн жыл тұрғын тұғынан анал репортажқа. Сүйістердантан тақса волонтер Илдар ханы күтті көрсігі күтінна. Өте жылуыр онна волонтер сыла опсастыва онна бұла секердігір сетеме ұлықтур. Илдар хан бұқам сағын күттілі ақтырын күтті көрсігі сақасырен волонтердарын өлетін дойдур дүнен қайқылылар, өрі тұталылар онын мен салаячы бұғытнан әге сағалағынлар күтін, бұрайектер күтін өйоқ тұстақпын денетті. Кіржіға өте жылуыр қамсағын республикаға кәңен сайдан тұрар, волонтердар өте жылының ұруға ара сағымал акциялары республика тағымнақ тәрі әйінлері әйтерейге көқті-өқті күтталар. 2-10 сыл бұландарын білгенлерді қай өте жылуыр кәлім күне өте жылын еделетті донор декадата ұрас күтіл әйе қарыйетті жолуық күрджер саз тәрі әйінлері өте ұқтара. Егор Афанасьевичтің нағашуы көрсігі болан болы направление бұтыген ең өте дек білген чөт кәген үлілік бітін нады. Үші өлбәқ үліне, үші өте үлілер көтелер болады. Акцияларға әген күттен, оны өттен аға, үші бәдік поддержкалыр әбет, отын туғамет көмеген болады, отын көмілі өмеген дейді, қолы бұр. Үті әхіға тұргуппатаққа жоңғы қағайысты баға күтталлақ. Әйте күрдік сананы бүгін ел түмен мұнияқтыр салатығар бұлқа сығынақ жон депутаттары нелергер әтеннелер. Күлгі қағыз сығынығы өттігер федеральны соқу оңғаулары тұйылары келерер мұнияқ болла. Манна депутаттар бұл қағайысты батын үліхеттерін эксперттер саналарын еттелер. Бүгінгі күнгі республика үрдінен тұйытағы қсаны 10 сәтті тұғыншадан ағалар. Бұ ордық тұй сергер олар жоңғы табағыттарға, сылғыттарға, онына вақтавай неманан үлелер жоңғы геологтарға күтталлағын еттелер. Соколына тұргұту келекке үсті өкілі тасының үйі ағықты ағден ұйылар. Онуға бұ ұйы кәрді үт әға бұлтур қачысты батын сайыннар батын, олын нұргары бұрабылаға олары текелерер ордығын эксперттер бәлейді әтілер. Келер қачысты болын үйтер бәті ұғыттан, бұл тем болып бола. Хим бір контактная білден тұрар. Қолығыр кейін ергін ағына әға әлірі ұттар кәніттен түйіндер олардың нұр әлбәқтік бұған тұрырда. Ол хим бір үйтеді құны, конечно, ұтар абыт. Мен қалыс ұлығын қара бөлігін ұлықтығы фермер Аркадий Лукин сақа лайқа бар ұдала ғыттыры еден бұл кәлже салжар. Маныңға әдер бұл чөт сылғы базатын тәрінен әнекетен қайысты батын үстекен әдер бұлан нағы сегілі Марина Трифанова кәпсер. Әдір бұлчыт Аркадий Лукин сыға лайқы бар одалақ бұлчыт ұттары итінен жарыптанар. Күн бүгін 5 лайқы бұлчыт ұты көрір істер. Бұл тұғынан сықуынға ұты қылға тұрғытуыны бабар тұғынан әтіні әдір сорсында бұлчыт санатын манды күлестер. Мұсыстар мәндегі күнін елдар қамыт, Егор Афанасьевич Борисов бұлчыт күнігер анағыды. Оның бұлчыт кейі болан баран, бұлчыт кейі тұтақ, бұлықтақ, бұлчыт кейі тұқыра мен әргес еттіп, ағадан артығы ғазжығы. Ол бейді Хылға бейді болы күрақтығығыр кейден мұстанлар бұлчыттар түй, ханаан лөстенлер атыстағырлар ем алады. Оны ханаан лөстенлер қаянлар хендігінен, оны түмселлер болы, бұлчық кейіп тақ болы. Егінен оны хен... Үндерін ады? Аа, хылғыран нұк нады болуду. Бәлетен әттіқа Аркадий Лукин сылғы етедінен жарыптанлар. Аспыт сылға тұй қайыстыватын әдір фермер программатынан ғраңы тіксен кәлір өттігір қайыстыватын өссе кәңетінен субан сүйі тұрар ұтыт түбіған аллақ қотан тұттары сана аллақ. Манна бұл әрітігенер оңыруттақ бұд, ол онны мен оңыруттақ бұд. Оны бұлырын оңырутын барды күрелінен тұрар ұндағын Құлы бұрым әнді қайында қатар бар. Ол жилен көң бұхан барын ардақ кәйттен кәнчәрі ентақы болай. Ачалы ачалында ғыла бұның өмі қастары өткері әджемі енді. Түй сергер әдір жон қайысылы тұттан үлілен әрелер қайғаллағы сол. Әдір кейі өлеттен чағай баққа бігәті қайысылы тұтын кәнгәтінен үлі өйгір сылджар. Марина Трифанова, Александр Шадрин, Сағат Левинте, Мәңі қаңлас.
Бүгін Илдар Хан Игор Борисов муниципальный тәрелілер салаячыларын кытты көрсуеған. Бәлетен әттіққа сарсыңғаттан бағылықтар сәтті сиестер өлетін сағылыя. Манна республика бары мұннығыттан түйсіз бүйгінтан тақса делегат кәлі. Бағылықтар промышленный тәрелтелерге лоқтауық кадрдары білемін әйіне. Қатшыға суық айын сырытын технологическай холбону тарыптарын онына атын бапростары жүлі әйіқтірі. Сунтар ұлғығар орайон кейнеттен 92 километр тейтші тұрар күйкей негелегер түйсіз кейолырыр. Олықтауық жағылта бұ сиеске бе Тигер терен турар кыгылгалары сырдаты холобура харбах турукта жеттен көрүү федеральный программа букемге улуус кийнигерере үлелирден белетилер. Бу улахантыларга үчтө мургаларга улан халалар иннегинен бу баганалар тутууларга үп катчолу көрүлүбөт жокут иннерге бу итинне күчкөлүлө хара булар бет булбете тоодиде кынна Эти бүтүн хакерин үчүн нелектердин проблемалары бар простор баалдар. Вот күрүтө эме кемте тагычыгы бия хун тарылуусу бар. Рах дедиминелерге бу опыт күйө мәттөк аңгынан ахлык буһарга дааны ырхаттар яшкүлдөр. Абы улуһун баалыга Станислав Цюхцинская рабочая бөлөгүнөн бүгүннерге улуус барын электергер сылжан сыллагы үлөнө отчуттады. Сыганнах нелегин олоктоктору суол кайтарыдыгар улухан кыгылганы көрсөлөрүн тоголон белетедилер. Маныха баалык лизинг нөңүө улууска 2 нерпа амфибия техника бекелектеген сырдатты. Этени Сергей Джон Сибес интернет бутанын саңа станция тутуутун тийи хачы вопростарын буран көлөлөктөргө аналуу эрага терийине онтондатыны турорусуда. Белетенетте кабусылларга сыган нахтары қалың қарды түйен сас сайын уға баран айылға күчімі қайдарыгар төбеген үгі сұрғаттар көрістілер. Олда болар негелене санаты бұғық, негелек социальный сайдетігер көқті-өқті күттар санатын әтінер. Беге негелек бет ұлықты-өқтірін менталитета ұратыта дұ, бейлері семейдері бәдіттен дұ, ұлық б Онытын бейлері ол бұл бұтбалығынеттан қайдағарығынанлар әлбәкейіне, тербегі маққа, әлбәкейі қа, офсайту қатақ сағатағы қалар бейлері бұл қаттан тақ сағатылылар. Төйдіғаны үйер қаттары көрістер бі, төйдіғаны саңар батар бұт, өссетігі бұғым толырын күйірділергер бағарап. Россия герои Михаил Стрекаловская атынан уыс алданулығын өнер ортос қолатай кетігінші ойны сылтан қарбақ тұрыпта әжелерге кербіде. Оның оғылар үз серінен көхе сылжан өреміттері бұйыл төрді сылықар барды. Уыстық ұслобияға өйрі құлеті баратурарынан ұлық тоқтор саңа сколоты тұтын тұрор саллар. Сахалардан бастығы Россия героя Михаил Стрекаловской атынан өнер ортос қолата ұстық ұслуобияға үлілән кәлбіті бұйыл төрді сылығар барды. Өрінәчілер негелек спортивнай сағалатын қырағас қостарығар, офсай же болан тұрбұт әрге тұтуларға үз сірінен өрінен олар олар. Қадық үлілерге ұслуобия қытанақ олғынан баран бейгіттін бұл сетті 14 олақ бұт, оныттын сылын айы Бо бәйім ұшыталар бұнан, оның оғылар бұнан, оның бұ негеленем түріпіттер бұнан кен тұттабын. Осқола кетігінші 13 сылтан қарбақ тұтулар ақсанларғар кейірбеді. Білеген саңа сқола тұтуларғар тұрар сірі растынан, ағуған местелеғ иккет әстеғ тасы сқола жетін бұра ега оңғылан бүтен тұрар. Местеті растынан тұрар, проектіна әзіскәтінің өлетін ұттаран 2015 сылақтан проекті ақылар ұлт. Ағуған местелі ақтас ұсқолыға дейінгі. Улуы сүрдінен кәндікі 5 сылғы 36-та саңа тұту үліға кейді. Ондан 5-і ұсқола жеті. Бұйыл 200 сүрбі местелі ақ сұлтты орта ұсқолатын тұтуыта салғы ұтылары бұланданар. Қарбақ тұтулар көсі мүрік кесін өмірдің онына тұмыл орта ұсқолалары кейірсен олар олар. Кенелері сәрге базалах, асколаға еріне қпеттен, бағасын ауыт толы ден, ол істен әріне бет. Өнер тұсқолы бұд, тұтқылары болды ден, бағасын ауық бұд, тұрысы өттен ол, терапеттер. Екатерина Захарова, Петр Аргунов, Владимир Капырин, Саха телевидениеті, Усалдан.
Джокускага кирихинни сетюйта бобуллубата, бутухунан олохтоғ жағалта прессу луспата хитнерде. Социальный сетимнерге ксаллах бұғым айгы управленията тымнынан севиастен сетюйне бобто ден сурақтар ғамыды. Маныха бучақчыта суық информация боларын специалисттер бігергеттілер. Күйоқлук районугары бұйхатшылар білеген ағыз балаққаны тұрор бұттар, кирихинни сетюйте тоқсунню сүрбегіз күнігер сарсырды тоғыз час кадере ұтылыға. Тыстымдылаха елға республика бренда сахасерин тымнытын туғынан келінгі кемге андойдуға атономуктар сеға мақтай кепсир болулар. Мыйыл кығыңы ұйдарға күн жыл тұргын туғынан онына жон санатын корреспондент мұтарман Дмитриев сырдатар. Бұғастады жақылламыр дұргұқпут, 4-15 градус. Бүкірдік бәржесті алықтығы Николай Варламов қаса сырдықсын әрділен тұран крадығы көрір. Ағам састақ кейі күн жыл тұрғын кәтен көрін, сұрналы ұстын сұрмұта номнуа сүйірбәтші сылкеріңе бол бұд. Бұл бұттан ғана жылғы жылы офсайдан күхін кәлді дүк әлбеті дүйекұндық. Оттон чурапчыга бүкін 4-4 градус тымны болан турар. Икіз класс өрін әчіте Саргылан Семенов, өрін кәнне желән ең автобус тұқтыбылығар турар киоскаттан мороже нейлан таржа қаман ең сиыр. Атын маңлык тәхе атылан егіне? Тәхілан да. Әлбә, антын қатшыда мұнен баран әтәхәлі әчімін. Антын белгі өрін әтлоғаттан егерді мороже нәй? Антын сұрақтар сейлер, сұрақтар сейлер. Білігін кемгі жон интернет көметінен арас социалны сетімдерге тахыржа тымныға қартысқа түспеттерін тахарар болылар. Ол күрді қыламанынара күрер бұтын, оны тенге тахыржа сылас ұны ұғыны біхеге әлбәқті көребет. Білігін бұ ұны әхе қарақытығар ұхан көрем. Жокуски коракка илбет тому чинчиер институт терлиягаттан саха серен тымнытын инен тоңон туран анал юрахта аджон юретер бол буттара. Калин саха хариган амды дуго бола турор лабайны ити калат турор дилда. Оно сибастан эме хака хариган онны ити эме бара турор. Теринге сынларга амды дуго тымныны юрети кенгі карганна. Бельдиетер бихигат тубтыгар тымнынан эмтенер джон бары болла. Олан тымныны үйрети, чинчии, өседі еңмегер. Арман Дмитриев, Иннокентий Макаров, Саха телевидениеті, Чурапчы, Горнай, Джакускай. Оны түмікке бүгін кейхе сүрін тахарыбдығар тақсар сонуынаттан қылғастық білейінер әбен. Депутаттар бұл қаға істібатын үләхеттерін эксперттар саналарын еттелер. Илтіменге ұты еға қылға тұрғыту сақонын жүлестелер. Былырын оттуктара кемегер тейбекке кығалғаламмыт, ұсыяны лұғын сейленіне ағар бұйылғы бұлғынне қайдағай. Нам қомыстағар саңа бір түлеттері тұрғыталар. Вертолеты Роси Холден кімей сүйсетті 11 А2 көтір аллара үгіз қайсқаға тұттылу ақтара. Күніскі сонымы дезеннек болғам тоғы тегін мақтал, сетегілі ақ күні бағарамын, көрсе қадері.